Shalom. Horas ma dihamu salhutna amanami inanami na tua nami pungual lansia ni hurieta. HKBP Keramat Jati dohok matahe sude horong ni na tua nami lansia ni huria di sadok Portibion. Nang pukau tama pe hadita di bagasan ari sadarion alani taparade maroha pikirata jumulo mahita martangiang sangobas di rohat tabi martangiang mahita. Amin. Ta puji matuhatta marede mahida sian bukuede nomor 125 ayat sada tabba 2. Los de roha hitam memuji dewata ayat nirai topong anjurai umbadu amat domui izon sadari hasini roha madihamu doho dame nasian debata ama marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Amin. Hatani tuhatna di parsaurata di PHD lansia sadarion ema sian surat nisi Yakobus bidopat mamuka senaya 10 tolu sahatu 10 hujaha homma takas ma payuti hutamu songonom ma didok. Hamu didok kamu dok sadarion manang marsogot laho mahami tuhuta adwi asa disi hami sataon martiga-tiga jala mangomo-omo suarong di boto hamu namasa marsogot ayahado hosamuna sumamma hamu tutimus natarida satokin dungi gabe suhaidabe sikka ni ima nian dohonomuna molo na lomoro hani tuhani mangulu mahami jala bahenon nami maun dohotan hape di tengah-tengah hokamu dohata manggang muna najaha donasa panenganengaon sisongoni atong nauboto mabahen nadinggan gabidang diulahon namardo sama ibana disi ido sahakna marpangsadean tutuhan Yesus Kristus damang dainang natua-tua nami pungualan sia ni HKBP Keramat Jati dohot matahe sadok pungual lansia ni huria na adong di sadok Portibion
nahina holongan di bagasan Kristus Yesus parhorasan ma dihamu salhuna. Di parsaurata sadarion marhiti pehadilan sia secara online on di bakulingi Tuhan itu hita marhiti hatan asa diganu pardalanan ningulu tahun manotong mahita marpangusadea tu Tuhan Yesus Kristus na pinaubuk sian surat ni si Jakobus na tinongos na tu sadok halak na porsea di sadok portibion. Hatan itu hatta na sinuraton ni si Jakobuson ima surat na marisihon ragam ni puda tuaka na porsea di sadok portibion sian bona ni hatu tubu ni hakerstenon sahat tunuaing nang tujuluanon. Ragam ni puda ima asa jupang dingulunya kena porsea hamubaun ni roha dohot pangalaho nani ojar ni todi perbadia nama rujahan tuhatani debata adong onom hamubaun pangatusion dohot pabahenan partodion nani odolhon ni si Jakobus sada sian naonomi ima turpukta sadarion Jakobus obat ayat 10 1 masih rai-raina do onomsa ala ido napina tupa napina ngido ni Yesus Kristus dinguluta akadia mai na barjolo somalna saya tapasiring do hadada buta tu bagasa pangujunan alai hatani debata mengajarkan hukum madok martua do halak nama naod di pangujunan ido hatana atipe dang debata nama ngujuni hita alai panguluion tu ela jala sakap ni rohado nama baik kita madem tu pangujunan bui tidak Jakobus sada ayat 12 1 ido hatana atipe sialo oddo sibulis jala si pajono hoddo diri tu debata Jakobus oba ayat 1 ido nalau siula hotta ima sada perubahan paradigma change sada hamubaun pangatusion dohot babahena partodion dia ro astuan ni hatana nama dok nomor 2 ro nama naon di pangujunan HP setapa sidik pangujunan alani asa unang madabu kita tu pangujunan alani dosa alai tarujuk kita ala hasitongan nasihat Tuhani manotong mahita mangului hatana napa dua hon maralo tu hasomalan ni colma namar nida dongan na colma marguru tu situasi dohot status sosial ni sasahala manang didokon asa unang gabe si ida buhi si ida rupa hita isarana molo atar mora ibana saya duminggan panabiata tu ibana apa itu na pugosi dang apa lasoni HP pangajariun ni debata di surat Jakobuson naing madok tu hita naso jadi hita marnida buhi maradupun dongat tajolma Jakobus 2 ayat 1 2 1 10 dasar perubahan paradigma doi di hita nuang di tonga-tonga ningoluta di Indonesia nalam segregasionalis marnida jolma tulatar belakang ni sasahalak nanaung sanga tatinggalhon naung mangodolhon hinauli ni binnega tunggalikai hape nuaing nunga haruar bepadohan namadok molo dang saugamo dohotita dang dongatai nang di tonga-tonga ni hurie pemasa doi molodang sarobang dohotita unak pilit tinda pelagi di pemilihan ni puru sete lau sinudi kudangon di tonga-tonga ni huria pemasa de molodak siap punguat ta unak pilit dah ikut siap punguat ta dodok lan nasi ini kursi basi di ngotak na batuluhon
Somalna masailomodo rohani jolma makatai jala tarimas siala ni bahat ni si bosir. Dohok ma ala ni stres binahin ni tuntutan ni ngol. Ragam jala bahat do mara naro tuakka naso mga rajai dilana. Maralo do tusi hatani debata madok dumingga do di ngoluon akan nagirgir manangihon bakol makarai dohot bakol tarimas. Jaku usare saplusia dohot parjamita pitu ayat sia. Do mutusido hata bisuk majagahod dileton dirat tema dilen. Bui tidak di jaku usare 20. Alani nang pe gurang nataboto natatusi unang gabe tarimas jala madabu hita tudosa songon narirok nih salah satu nih presiden di Indonesia tahun semakin banyak bicara semakin banyak yang salah terjadi tau tapi ma pamangata si pariotai papaton tuakana porsea na humurang patupa pabahenan nadinggan dingulu diodolhon hatani debataro taringot tu hinarikot ni haporsiaun na marpangulaun. Jakobus 2 ayat 10. Sialani itu diajar hod 2 na mangihut taringot tungulu na marhadaulatun. 2 ruhut-ruhut na niajar hod taringot tungulu na marhadaulatun. Iya hadaulatun na iyas jalan asomar lidang di rohani debata ima na barjolo molo radi rohatta madulu aka nasopot somarama somarina aka namabalu di hapor sohonna dohot mangaramoti diri maralohon portibio cukup sare dobi si pasingot pisang-pisang doi tuaka hita ruas ni huria naso manggohi ngoluna dohot ulaun naringgan sikat tarunyan ulaun naringgani madok mauliat itu debata naung patigor kita naung pamonak kita marhiti basa-basa haporsiaun di silang ni Yesus Kristus na manubus akadusatta. Napalimaw, tuaka naganggu roha martangiang, diajar kodo molo martangiang sasahalak jolma ikon di bagasan haporsiaw. Aku sere ono. Jalalos di do margugus itu tudo tangiang ni partigur. Jakobus 5 ayat 10. Omma si paingut jala na ikon si hanguluhunutta pisang-pisang tuhita asa tugu rohatta marhaporsiaun digugu ni tangiang dohot di tangiang pinar guguihon ni torde ido si hanguluhunutta gabe si partangiang naponopon ima turputon masai api do hatani debata napi nasaha ni si Jakobus itu hitan waing nalam marnida hagogon ni hajol mau di hamajuan ni teknologi waing di partikietan waing nunga gabe hasitongan hata bisuk namadok hinarikot ni perencanaan planning jauh-jauh hari. Di guari akan asomar pisuk do hautoon molo mangula marnida lapik. Dangarong pangaredo diri. Dangarong disi perencanaan naringgan. Jala dangarong sada perencanaan naringga taringo tuaha sidung dungon na. Dia si patu pona laho madungdung sidung dungoni. Jala songo dia mah dalan strategi laho maduksa molo suarong doi didokon akas na asing do
nao to di naing marsak kapi songonon alai suarong nanggo strategi ini akadalan manang strategi na apit pe nunga ikon si pasti honon atik pe ikon arong do haradion pa apiton strategi nai baru tu kondisi keadaan nai baru di perdalanan niti kita natakas hada bisukodo di hapor saya jala di patupa hita jolman wae molo dinggat di paradeho saluhutna laho madungdung sidungdung mi boy do boto ommu so dia hasillah dinggam manang daw lo bisian hidup ita di tikitan wae nungalam margurasa padapot nama dok songonon tarbahe jolmaido madungdung sidungdungonna mangadupi siadopanna mangatasi akka hamaolo dingolu ni jolmai marhite hina tibuni akka parbinotoan na marragami sopola ikon manukun manang marhapor siaon tu debata manang tikos doi diadupan ni debata manang tau sopola ikon mangiru pangurupion manang lamar sigatung tuwaso ni debata alai se huaso ni diri do dohot siad duru ni diri do di pangasahon pangurupion dang tahari kotobe campur tangan ni debata atik pe arung do debata hajagoon ni jolman wae boy mangatur aha namasa dinguluna kemajuan teknologi sudah membuat kita manusia semakin jauh dari penyertaan Tuhan alanido diamaka manami inanami punguan lansia sotuk pola gabe menek rohamuna molo di majuan ni teknologi sinuengon hera sudus berupani nani alamamuna diakka ari-ari nasalpu dohok nani alaman nyaka pino permuna sinuai jalo hamu ma perkembangani alai totong tiroi hamu tikos do adong perkembangani kemajuan teknologi i alai songo kala kristek kamu anakku asian marhaposan turi batamaho dingulu molotung pesonari hamu amanami inanami lansia gaptek una pola gabi menek rohamu atiki di toppa de batapi jol mau dang adong gopitek nelugi dang naikon gabi rohonon ni de bata haduan nau boto teknologi do na tau bongo tu harajaun ni de bata dao alai naulu mangului uduk tu hata dohok poda jala mangulahon hata ni de bata dingulu di partikian ni panurat surat Jakobuson nakamanginang nunga tu butong pamikirion nasongoni ido na adar di Jakobus 4 ayat 10 didokot di sini sadarion manang marsugut laho mahami tuhuta adwi asa disihami satahun martiga-tiga jala mangomomo jolma manakapi aha siulonna dia sidungdungonna jolma do marsakap alai debataro na batulus sakapna jolmai manakapi aha siulaon sidungdungonna jala songo dia makalasson naun nidungdung nei dang anong bedisi huaso nang pangurupion ni debata las dang rekod be pa apiton sidungdungon itu sakap ni debata di hajol mau garup nama jol mai mangan anak kapi na saurdot na dos tu sakap ni rohana manang napi narsita sita ni rohana sadiri
Ima pamikirion nialo ni hata ni debata na pinaadar ni si Jakobso. Di pauba ma pamikirio si songoni tu pamikirio doho parange hapor siaun na sitong na baru ima natar surat diaya 15 sikak ni imanian dohono muna molo nalo moro hani tuhani mangulu mahami jala bahenon nami maon dohot an adong dua hinak ni ayat 15 ima na parjul madok tuhita asa ganuk senata sakapi sada si ulaun nata pikiri nalao si ulahonota dohot nalao si dungduk konota laos ganuk mamikiri songo dia makalason naung tardungdung si dungdungoni ikon parjolo si tutudo dohonota naung si parbinoto debata disakap nata sakapi dan jadi lomo-lomota manakapi si ulaun dingulu ni akka anak ni Tuhane dan besakak-sakak tersadiri si patu bota iko sakap jala lomo ni rohani debata ido ibarta sian akka sakap naso sioloi debata nau manubus sitai molo saurdo tulomo ni rohani debata totu patu bota me saring gadinggan ido sapola di tonga-tonga ni huria adong istilah tangiang manabur buni naing debata dohot naing debata mamasu-masu akan anulani tangan do pikiran molo nunga dos dohot lomo ni rohani debata dan jadi ganggu berohatta mangulahoni dohot madungdungi unang alang rohatta mangulahoni marhite-hite goar ni Tuhan Yesus mahita mangula nasa ulauta dihata nang pabahinan sian nasa roha songon na Tuhani tutuhani dang songon na tujolma kolos setulu 10 sa 20 unang ala dang marsitutu hita mangula hossa saringga dengganna gabi di batata salahon di batata ujuni ujudang sautar dungdung si dungdungoni gabe tarimas de batata bae jala molo nunga tardungdung si dungdungoni unang ganggu rohatta makalasoni tahamalate homma itu de bata na badua di nata sakabi laho mangula si ulau tahita di ngolu taon taringot ma nasairad taingot ma nasairadido tuhatta pardenggan basai jowota parsidohot manupahi dohot pasauton nata sakabi songon hata ni buku edita nomor 26 ayat sadai dirok debata baik dongami lau mangula ulau mi bain ibana haposanmu sai paseret rohami debata baik dongami debata baik dongami unang balik satabai namanginang tapangasahon naguguat ta habis tarota HP dia kahorong ni akalansia nunga sudah bigugu jalarang dos be parbinotuan nata jalo ujido hotu jamar sinaingon ai iya hita jol maun tung be hape tibbo ni habis tarata sayarong do akka nabui do honon diduru ni akka hatuota hataota na bisuk kita tarok namalo hita ala sayarong do nasotatusi jala di bagasan hataotai sayarong do nang disiha galota masairiko do hita majou mangaloas debata madongani hita lam tibo parbinotuat ta do hatauat ta hatauan hajol mauta lam tibodo pangujunan naro tu hita dang majou debata dinguluta sialani adorang somamonai dina mamonai doho dina patupa jaladung mangujungi ulaun nalao si ulahonota
di tonga-tonga ning uluta siganu pari totong mata bangilu jala tailekon marhide tangyakta padonganion ni Yesus Kristus marhide tod di porbadia pasauton salhutna nata sakabi boi tapatulus tu Efesus onom ayat 11 na dua umma na naik patulu honota songon hamu baut pangatusion partodion nang parangi dihita ima pangatusion na meret sian na madok bodo lomo-lomota akan aporsei manakapi natasakapi tu pangatusion dohot pabahenan na madok ikon tasulikiti do di ulauta nang dia kasakata nunga dia lomohot debata manang nau saurdot dohot lomo ni rohani debata akka natasakapi di ngulutta akka sakata tu dirita dohot akka sakat tu akka dongata jolma ikodo jolo ta sukuton suku-sukunon nunga di halomohon debatai manang tau nunga dosi tulomo ni rohana manang dangdupi laus tatulak madison pangatusion nama dok natar baik kita do mandunglung sidung dungo ni sadingga dengganna natar pasita dohot natasakabi i dinguluon mangasahon habis tarn dohot hatauon hajol mal ikut tabolok kode dangalani bisukmu dangalani malom dangalani burjum alai salhutna alani asine roha dohot denggan basani Yesus Kristus do balik saya tahu mai mana tutu tu hatta Yesus Kristus asa ibana napaluasok kita madungdung baduluson sakap nata sakapi ima nadinggan molodang taula nadinggan natabotoi dinguluta hatan itu hatta madok mardusa do manang isi nau boto nadinggan alai dang mangula hossa ayat 17 jadi molo nunga taboto dang dinggan ulau ni una pola taula molo nunga taboto dinggani tapa taula hommai ido di igil siat tonga-tonga muna kana tua-tua nami asa totok kamu gabe poda sibua pasu-pasu taka sudut na poso molo arong nahurang lubi sala pangalak kayon pabahena parangin yakka sudut na poso denggam mati roy hamu podai hamu paingot tamu asa unang gabi mago ibana atong di pasu-pasu tu hatta mahamu saluk na horong ni na tua-tua nami pungulan siya ni huria asa saya totong dingolu munon manotong mahamu marpang sadean tutuhan Yesus Kristus asa ibana nabatulus salhut na pinarsita ni rohamuna amin martangiang mahita Debata Jehovah manami na marhabangsa di banogijang na hupuji kami marhide Kristus Yesus yokot si balua kami mauliati madidenggan di basam na paluasok kami. Marsaor mamuji pasangapon warmu na badiyai marhide ede doho tangiang doho hatam na kutangangyo kami marhide PHD lansia secara online di bagasan ari sadario. Atau ngajar-jari pargugui mahami marhide todim na badiyai asa margugu kami mangatusi hatami jala tau kami makanguluhoni. Asa totok kami tutu di ngulu namion marpangusad dia kola tuho unang mga saun gugu pikira parbinutuarak nami hami di nguluon naing masaluhut akan na pinarsita ni rohanami na sinakaban ni rohanami jumolo i tonggo konon nami pangilon nami torupamu na badiyay asa pasautomi paluasomi hobar tu asi dohot lomo ni rohami atau pasu-pasu masaluhut na horong ni lansia ni huriam narong di HKBP Keramat Jati dohot narong di sadok portibion lehot tabai di nasida tiur torang le pikiran asa setotong tiur torak pikiran nasida madalani hari-hari ni ngoluna na pinasa mudobe asa setotong nasida marpos ni roha marpangusadean holato pasu-pasu saluhut na kapinopar yanakon sudut na poso sian nasida narong di labung dohot na holang sian nasida asa setotong nasida mangudu di bagasa kasih tongan nasyakoi asa manang mangula manang ahape nasida totoko di bait donganna atong di bagasan ari sadarion
sahat tu pangaramoton ni tangamu madagi dohoto dinami. Saut malomoni roham di ngulu nami ganuk marsada-sada marhide-hide Kristus Yesus Tuhan martangia kami Tuhan. Amin. Tabuji matu hatta marinde mahita siap bukide nomor 260 ayat sada tabobat las disoma tapasahat peliata. Yesus no by no gaku oi banana banana ikon sa tatang diur lakaku molora pon Yesus diala molora pon Yesus diala. Yesus no totong aporusaku ataro tangoluaki nang toneku nang pepamataku upasa atu tangan naik upasa atu tangan naik. Tapa ujung maparsaurata rak mangidohom mahita di tangiang hato patai. Ale amanami nadi banua gijang sai pinarbadia maguar musai roma harajon. Sai saut malomo ni roham di bono tongon songon nadi banua gijang. Lehon matu kami sadarion hanguluan siap hari. Se sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan nomor dosa tu kami. Unak kami to gihot tu bangujunan. Palua mahami sian pangago. Ai horo na punah harjaon. Dohot hagugon. Rodi hasangapon saleleng ni lelengna. Amin. Asini rohani Tuhan Yesus Kristus. Holong ni rohani di bata ama. Dohot parsauran ni todi porbadia ma. Nama dongani hamu saluhuna. Amin. Mauliate madi tuhata. Di pasu-pasu mahamu salhukna horong ni natua-tua nami pungual lansia ni huria hakabibe keramat jati. Doh sadok horong ni lansia ni huria nadong di sadok portibion. Di badao masyak kamaka parsahitone. Di masa ni pandemi COVID-19 manotong masih ni rohana majamoton ngulumuna. Salam sehat ma di hita salhukna.